ke tlotla ke le ba lelapa le ne jwale ha ke le ba lelapa le ke batla le ele hloko hore ke bala hantle ka thello le hore mantswe ke a balang ke a bitsa hantle ha ke sa bitsa hantle ke tlo sebedisa letshwao lena ga le bona letshwao lena letshwao le la rona le reng ha ke re stop ke bolelang ke eme ho tjho hore ke tlo ema ebe ke a lokisa mo ke balang teng mo ebang ke bona ke sa bala hantle ene ha ke bala ke mamele hore ke badile hantle akere jwale ho tlo bala nna wena sa hao ke hore o mamele o tlo bona na ke tlo le sebedisa jwang letshwao lena ho lokisa seo se ke se badileng se bang se phoso akere ke a qala ke a bala wena wa thola mo ke phamisa letshwao la ka ho bolela hore na ke buile hantle ha ke re mmo ha ke a bua hantle hobane mona ha se mmo ke mmu re ke lokise he mutlanya mutlanya na wa utlwa ha ke bale ka thello o nkutlwile hore ha ke bale ka thello ke etsang ke a kwekletsetsa ke re ha ke bua jwale se ke tseba hore lentswe la ka ke mmutlanyana jwale ke tlo bala hape ke khutlela morao hore ke lokise seo ke se buileng hore se utlwahale akere mmutlanyana le khudu sena ke sehloho sa ka ke tlotla ke bua ka mmutlanyana le khudu ka ke emisa letshwao la ka ke a emisa ho bolela hore ha ke a bua tsona ke jwale ke tlo iteka hape ho lebala ka tsela e nepahetseng kgale jwale se ke tseba hore ke kgale mmutlanyana le khudu di ne di dula mma ha ke bone phoso e ke entseng ke badile lentswe lena ka tsela e sa nepahalang ke phahamisa letshwao la ka hore ke a emisa ke khutlele morao ke lokise lentswe la ka mmoho lentswe la ka ke mmoho jwale ke tlo qala hape qalong mo ke qadileng teng ebe ke bala hantle tle ke tsebo bitsa mmoho hantle ke kgale mmutlanyana le khudu di ne di dula mmoho di dula morong lentswe lena la ka le fosahetse na ke morong mo ke eng ke morung jwale ke khutlela morao se ke tseba hore mona ke morung ke qala mona mo polelo ya ka e qalang teng di dula morung tete a ne tete a ne na ke badile hantle re ke lokisa lentswe la ka kutlwena ha ke le lokisa le reng lentswe le wa ke tete a neng jwale ke qala hape morao ke lokisa ke di dula morung tete a neng motsho